Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, selamat malam. Sekarang saya akan memasang RAM yang saya sudah order dari marketplace Tokopedia. Ini dia paketnya ya, sudah datang. Ini saya order, mudah-mudahan cocok ya. Ini RAM-nya DDR3 ya. Sudah saya copot, bawaan laptopnya sudah saya simpan. Tadinya di sini RAM-nya 1 GB, jadi total 2 GB. Ingin saya upgrade 2 GB dan 2 GB jadi 4 GB. Ini dia paketnya ya. Belum dibuka. Langsung aja nih kita buka. GB 8 merek Hynix. Mudah-mudahan cocok. Indikator nyala, di sini nyala ya. Alhamdulillah terdetek ya 4 GB. Sudah masuk BIOS. Teman-teman, ini dia laptopnya sudah kita nyalakan dan kemudian RAM-nya sudah terdeteksi ya di laptopnya 4 GB tuh ya. Mantap, Oke teman-teman, terima kasih sudah ikuti terus channel Dapur Ahmad. Tadi adalah tutorial cara penggantian RAM di laptop Toshiba C600 ya teman-teman. Oke teman-teman, untuk teman-teman yang tonton jangan lupa untuk like, comment, and subscribe ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.